Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Thobela nna ke Matšhimo Masango Mami. Ke nyaletse mo pitšeng tše kgolo, ke nyaletse bakapa le bomoreni le bathuši ba gare gore ba re thuše ba ditsa bothati jwa mokgetong. Mokgetolo o nyetše-nyetše ka morwa o motee, morwa a hlokofala ka 2010 bona go endale ka šina a hlokofala a kwa feta 14 years wa hlokofala mosadi ka 2021. Ge a šina a hlokofala mosadi ka 2021 ke ge ba mo tšea ga se ke ra bolokelo go boloketsweng monna ba mo tšea ba re bona go mmolokela ga gagwe. Ene mosadi o hladišitše o nyetše o feditše ke se sa go makatša makoko mola makoko la mathomo a thomile ka go matlala ge morwage ge a šile a hlokofala o hlokofetše ka mokgwa go sa kwešišagaleng o tsogile le furu Amerikong ka feta ka ofisinyano ba taba hlokofala bothata jwa ba gona morwage santše gore a bolokwe ba mo tšea ba re bona turugo ba re bona ba swarele tirelo ka gae tirelo ya bona e swarela kerekeng bara ngwane ba re aowa le ba semoše kerekeng gobane pele a se mo timeleng bona ba ile ba re ga ba tlo bolela ba re ge le nyaka gore re moiše mo le nyakang le tlo dumela ke re dumela ba moiša ko go tloga ko ke ga a ya go bolokwa jale sa go tsaba rena mosadi ile ga a fetša go hlokofala ba bo mosadi ba re moetši ga e bolokele mo go boloketseng monna bona ba mo tšea o bolokwa mo go bolokileng tatage ya re ka ba le tsona di a re tsana dimpa mokgekolo ba re ge re thoma rero ra matala mokgekolo ke tse di tsa rate go gore di tsela a ke nyake le kula le shapa a wa re khumile ka nna le khumile ba mo tšea kwa feta 3 days ba ta tsebeng a thuta ka moka ka morae ba sepela le yona a iša go mosadi gobane be ke tsa le gae tsa botsiša ka re jale ke diregang bara gore bone gore re a laišana ke le nna re kgomolela batho re ba kgomolela ba laiša ba sepela ba tšea dilo ka moka bothata jwa ba gona jale sa go tsaba rena matšatši a ba swere go a thuba ka mo malapeng le go thubiwa mošeko ba tsile le bota mo gare ge go thuba mošekolo a re a ke kgone go bona jaaka kua ba tsene ka ntlong ba ntšhitse dithapo ka moka ka mo ntlong ba boa go feta 2 days ba ke ba tšea motšhini wa metsi ka molekeng mošekolo a re mare go segolo tsa se o kaone ke tsoše botole ka re dile morwa wa ke ga lekeng botole le agile ka morage ge a butsašile a hlokofala a re se o kaone ke tsoše botole ke kgone go bona saka kua mo go ka ba mogogoleng diphetogo tsa gona ke ge le thubile go tile manta ga mokgekolo o tsweletse ke nthagafala ya gore ba re e thubile gota motseng wa bona ke ngwana wa bo mosadi gobane mogadi go a sene bana le ako ngwana wa mosadi ke ya kala bobedi re ya tshotso fela mathomo e le gore ke lentseng ga go feta re tswa mošateng jwa ba dudiša makoko thankga gona ka mogoki le kgono le gona ba tlile maphodisa a tseiša mokgekolo statemente molaele motho mogolo ile gane jale le kgono le ga re tsana mara re etla le ena ke ntšhile ke kgopela gore le re thuše re tla di araba ge ntse lefelo le di thuša gobaneng se ntšhi dimela fela papa